Nyob zoo na. Koj puas hnov koj niam hais na? Ntiaj teb, Tub thiaj yog tus uas koj hlub tshaj. Tab sis hmo no thov los peb hauv kuv los, kuv koj ua ntau na. Lub tsawv ko mas lawv nyuam qhuav los mas peb haus mas yuav tsum pub lawv cov tom no haus thiab na, pab tom no. Thiaj tseem rau peb thiab yog. Es lawv twb los, koj sawv tso, peb yuav zaum ua ke no, peb tsis pub koj zaum tom koj no lawm. Nyob zoo ib tsoom, nyob zoo ib tsoom kwv tij na, ntawm no kuv yog tij laug Tuam. Tus no yog tij laug, tus no na. Ntsia nej puas paub tus tij laug no? Tij laug Tsom, koj mus lub kas pos. Tam koj hu ib zaj nkauj rau cov, tij laug Tsom Xyooj, koj hu ib zaj nkauj rau cov phooj ywg nyob saum internet no lawv kom lawv, zaj twg kuj tau, tsuav yog zaj koj nyiam tshaj plaws thiab koj. Kuv txwm nyam hlub koj, kuv txwm nyam nyam koj, txij lub ntuj lub txwm nab nub no, muab koj cuj cuj, noj mov los tsis qab, haus dlej los tsis nqes, vim luag nkauj Hmoob nyab laj lus kab ntsis. Tsis paub puas tau muaj leej twg qhov tsua tab tas koj zoo nkauj ntxim hlub na. Dlej tshuaj dlej ntsis los nag hab ib puas lus zoo nkauj li koj, koj zoo nkauj tham mas xaj, zoo tshaj koj mas hab koj suav. Tus ntsej npias ntau los, mej no peb tus ntsej npias ntau los, kuv saib tsis txhua, zoo nkauj ua luaj, zoo txhij zoo txhua, zoo npaum koj nkauj Hmoob ntawm Npias Nroos. Muaj tus nyob huv koj lub sab, tsis tau muaj tus uas kav kheev kuv koj tus vauv nyob rau ntawm Npias Nroos. Zoo kawg. Zoo tag li no ces hauv tij laug Tsom rov qab hu dua ib zaj. Ib zaj mas tsuas hau ib lwm ntau. Hoo siab. Hoo npias, hoo npias. Tam sim no yog Qhov kuv tsis tshua zoo siab mas peb ho ua tsuav pab tod na, tsis tau haus na. Es qhov kuv zoo siab tshaj plaws kom nej cia ib leeg tsawv rau haus na. Kuv yog tij laug Tuaj na. Tus no yog peb tus tij laug tshom sab nyob tom teb chaws Nplog, koom peb lub tsiab peb caug. Hnub no ces yog peb mus tais lawm tuaj, tag kis ces peb yuav tso nyuj sib nraus ho nag kis peb yuav hu nkauj, hu nkauj tsis hu nkauj. Ntawm no na, ntawm no kuj yog peb tus tub keej tshaj plaws nyob peb lub teb chaws Vietnam no. Tham tham tsis tau yuav nco tshuav xiam, quaj 99 pluag, lawv thaij twb tsis tau quaj. Ces kuv twb yog vauv nyob sab no, lam hau khob no rau tus kwv tsuas nyob sab puag hauv. Es nws nyob ntsoov ntsoov. Lawv, nim no haus ib lub tuaj dua na. Mus tshab plaws peb cov niam tsev sab pem sab nrad, txhua leej txhua tus zaum no ua ke os. Peb cov phooj ywg yog li sab pem no mus. Kuv haus no ces kuv mam li teb mus pem tus niam ntxawm thiab cov niam tij niam ntxawm pem ko no, ob tug muam zoo nkauj pem ko, tag no tus tij laug pem ko, mus rau niam ntxawm pem ko ces mam li teb niam ntxawm mam los no neb, mej mam teb qhov no teb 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 neb mus tim Nplog thiab. Ntawm no yog peb tus tij laug Tsom Xyooj tus hu tub hu nkauj yom. Zoo siab sib ntsib no, kuv ces yeej ib txwm haus npias zoo nroog, kuv ces yeej ib txwm haus npias zoo nroog txiag no xwb na. Nyob zoo tshaj plaws uas peb sib ntsib, hmo no xiab ib yuav tsum ho kom qau rau peb Hmoob txoj kev sib hlub. Ntuj uas kwv tij Hmoob sab Nyab Laj thiab Nplog ze kev ib tug nyiaj tiam teb. Cas nej thiab peb sib txawj los sib hlub, peb los nyob hauv ntsawg hauv npias, qhov no tsis thov mus. Ib ob peb mus de nceb. Ua li tij laug, ua li. Muaj lub npe cas tij laug yom, Zaj Nkauj? Album tshiab yom. Ua li. Tsis mus kom kwv tij los kwv tij yuav tsis cia siab. sib tsis xiab, muaj dab tsi tsis txhob pab, kuv koom txhob npaj, los poj niam tsis cem txiv liam. Tam koj mas, tam koj nej ua haj, tam koj mas yuav tuaj pem tuaj tso mas qab los mam tam koj tuaj. Muaj ploj muaj tuag, xav mus hauv zos los poj niam tsis nkag siab. Hauv lub siab qhia tias kom Hmoob Nyab Laj thiab Nplog sib hlub, los mus cov hlub hlub, tsis nkag siab txhawj thiab khuv peb pab txij tub. Tsis muaj leej twg yuav xav haus thiab haus tshav. Lub neej tawm tsis tshua Kwv tij tsis koom seb poj niam xav li cas, xav muaj nyiaj txiag thaj, xib tsev los tsis muaj nqis. Tsuas thiab txhom thiab txawj thiaj li yuav tsis txias. Seb puas muaj ib hnub twg koj niam wb hlub tau peb pab kwv tij.